Nifikile emakhaya. Seningazi mina. NginguMangweni. Ngumzukulu kaMalume. Siyaqhubeka ngezifundo zethu zesiNdebele. Ngoba ulimi lethu lolu kumele silugogose. Siluphathe njengeqanda. Silugcine la siziqhenye ngalo. Siyaqhubeka ngokufunda ngezinyanga zonyaka. Ntulikazi. NguJulayi lo ngesikhiwa. Ngalesi sikhathi kuyabe sokukanda. Kuyabe sokukanda sokulentulu. Lezavunguzane. Yikho sisithi nguNtulikazi. Kulandele uNcwabakazi. August lo ngesikhiwa. Ngalesi sikhathi abantu babe sebephuma emqandweni, sebebahle, sebemncwaba. Lezi nyamazana lazo futhi zabe sezibukeka, sezimncwaba, sezizinhle. Yikho sisithi nguNcwabakazi. Kulandele uSeptember. NguMpandula lo ngesiNdebele. Isikhathi unyaka omutsha uyabe suqala. Izihlahla ziyabe sezihluma. Unyaka omutsha uMpandula. Yikho sisithi nguMpandula. Okanamhla bangani bami. Ngizama la. Kodwa ngizabuya futhi ngelinye ilanga. Iyavalelisa. uMangweni uhlaso umabuya umtimando sindama zizitha zonkhonto. Uhambo lunye singabambili sifuze konini. Ibhodla amanzi lento mfaza ibhodla utshwala. Sitshela sabakweni tihlale emanzini tihlale igezi. Yangizwe nje ngimntaka amadlovu.